Roedd bobl fynd i'r eglwys bob dydd Sul ac gawsant eu cosbi os nad oedden nhw'n gwneud hynny. Ond doedd pawb ddim eisiau mynd i'r eglwys. Mae pobl o'r enw anghydffurfwyr eisiau addoli Duw yn ei ffordd eu hunain. Beth pwysicaf iddyn nhw oedd clywed beth roedd y Beibl yn ei ddweud a gwrando ar weinidog yn dweud wrthyn nhw am air Duw. Saf. Gawsant wneud hynny, roedden nhw'n addoli mewn mannau fel ysguboriaid Pham. Roedden nhw'n rhoi enw arbennig i'r mannau yma. Capeli. Y capeli yma'n blaen iawn, a'r peth pwysicaf y tu mewn iddyn nhw oedd y pwlpid. Ar lle roedd y gweinidog yn dweud wrth y bobl yn y capel am ystyr yr hyn oedd wedi ei ysgrifennu yn y Beibl. Dyna sut roedd y capeli cyntaf yn edrych. Saf. Dych Cymru newid yn fuan ar ôl i'r capeli cyntaf gael ei adeiladu. Doedd ddim trydan yn y dyddiau hynny, a wer stêm oedd yn gwneud i beiriannau weithio. Roedd yn gwneud stêm drwy gynhesu dŵr. Defnyddiwyd glo i gynhesu'r dŵr bryd hynny. Defnyddiwyd glo hefyd i wneud haearn a metelau eraill. Roedd llawer o lo yng ngogledd a de Cymru, sydd oedd pobl o'r wlad i'r trefi, weithio yn y pyllau glo a'r ffatrïoedd. Naf. Roedd pobl wedi dechrau adeiladu adeiladau arbennig yn y wlad yn barod ar gyfer addoli Duw. Pas symudodd y bobl yma i'r trefi, doedd ganddyn nhw ddim adeilad i fynd iddo i addoli. Dechreuodd y bobl yma adeiladu capeli yn y trefi. Wrth amser fynd yn ei flaen, roedden nhw'n eisio adeiladu capeli mwy a gwell, bod lle i bawb oedd eisiau addoli. Roedd y wahanol fathau o anghydffurfwyr, aeth rhain i gyd ati i adeiladu eu capeli eu hunain. Dyma pam mae cymaint o gapeli yng Nghymru. Naf. Allwch chi weithio allan pa un yw'r adeilad capel hynaf a'r mwyaf newydd yn y fan yma. Sgwch rhain i'r drefn gywir, siaradwch am y ffordd maen nhw'n wahanol. Gan i edrych beth oedd yn digwydd pan ai pobl i wasanaeth mewn capel. Dewch o amgylch y tu mewn i'r capel yma a chlicio ar y pethau i ganfod enwau'r gwahanol rannau. Organ. Set. Set. Beibl. Festri. Sedd fawr. Pwlpid. Nesaf. Cliciwch ar y pwlpid. Da iawn. Cliciwch ar y Beibl. Da iawn. Cliciwch ar yr organ. Da iawn. Cliciwch ar y sedd fawr. Da iawn. Cliciwch ar y festri. Da iawn. Cliciwch ar y set. Da iawn. Roedd pobl yn defnyddio'r capeli i wneud mwy nag addoli Duw. Yn adeiladwyd llawer o'r capeli roedd Victoria yn frenhines a doedd yna ddim llawer o ffyrdd y gallai pobl dreulio ei amser sbar. Ydych chi'n cofio nad oedd trydain i'w gael? Roedd hyn yn golygu nad oedd yna radio, teledu, fideo, DVD na chyfrifiaduron. Nesaf. Oedolion a phlant yn mynd i'r capel yn ystod yr wythnos ac yn gwneud llawer o wahanol bethau. Cwestiynau hoffech chi ei gofyn am gapeli a'r gweithgareddau oedd yn mynd ymlaen yno? Hoffech chi ofyn cwestiwn am yr hyn roedd bobl yn ei wneud yn y capel yn ystod yr wythnos?
Efallai y gallech ofyn i rywun ddod i'r ysgol i roi'r atebion i chi. Nesaf. Gobeithio eich bod wedi mwynhau dysgu am gapeli. Nhw ddim mor bwysig i lawer o bobl yng Nghymru heddiw. Mae rai ohonyn nhw'n cael ei defnyddio ar gyfer pethau eraill erbyn hyn, enghraifft cartrefi neu fwytau. Cofiwch ei bod nhw'n fannau pwysig iawn i nifer o bobl yng Nghymru'r gorffennol. Pan ewch chi eich capel lleol o tro nesaf, meddiwch am yr holl bobl aeth yno i addoli. Pethau roedden nhw'n ei wneud. A roedd eu bywydau'n wahanol i'n rhai ni.